Märt Sults, palun! Aitäh, juhataja! Aitäh, proua minister! Mina olen tõeline Eesti mees ja mina tahan kõike seda saada. Mina ei käi välismaal puhkamas ja eelmise aasta seisuga ma käisin 7-liikmelise perekonnaga, laste ja lastelastega, Värskas. 7 päeva. Ja pärast seda me ei käinud mitte kuskil tükk aega. Tähendab, see oli äärmiselt kallis. Kui nüüd sinna juurde panna kas või 2 või 3 või 4%, siis me poleks söönud 2 kuud eriti midagi. Mis te arvate sellest, kas siseturism sureb välja või me hakkame lootma kellegi teise peale? Aitäh! Aitäh! Mul on väga hea meel, erakordselt hea meel, et te Värskas käisite. Et mina olen ise Värskast pärit ja mul läheb kohe südasoojas, kui ma kuulen, keegi käib Värskas. Aga oma sõpradega, kui me kuskil käime, siis naerame ka, et arendame regionaalpoliitikat ja kui ööbime Saaremaal või Ida-Virumaal, siis ütleme, et jätame siia nimelt raha maha. Et seda tõesti tahaks, et eestimaalased ka rohkem teeksid, aga no, et on võimalustus on küsimus. Ma toon siia veel selle, et kui ööbimine maksab 32 eurot ja kui sinna tuleb öö pealt 1,5 eurot juurde, jah, see on ühest küljest on see märkimisväärne raha. Teisest küljest ma ei ole kindel, kas sellepärast jääb see reis tegemata. Nii see on. Aga tähtis on hoopis see, et inimeste palgad võiksid Eestis tõusta, siis ma usun, et siseturism areneks. Ja selle nimel me pingutame kõik.